Na irua rikiri ntuku ya ukungwira metho muturirene yu muntu, akari boritwe nindi guciumiria kwa kaingi kenda kwithira bakienda kwa metho yo muno baria nindi baina thina kenda kurigiria kura kwa metho. Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza nikinyitie nindi ntere cia Ruiri kenda kurikithia ntuku ina bo akari ba Tharaka Nithi bakiaja motungata ya utheri ya metho ndene ya cibitari ya Chuka. Ni kiri mambura ja gukungwira ntuku ya metho kunthe nthigurune kana wenda wa World Sight Day, jaria jakugitiri cibitari ya Farm wandini ya Rwire rwa Rera, na kwimbirwa ni atongeria Kathumba amwe na ataaramu ba metho, na aje Kathumba gutegwa metho jao na kwamukira utungata, na aria ngavana wa Meru Joe Kawira Mwangaza uria ukuri mugeni wa gitio mamburene jau, agwetete ati kaunti ya Meru aki kwina antu 8000 batikwona buru kuringana na ataaramu, akiuria antu guciumiria na gutegwa metho jao nikenda kwamukira utungata na kwebera thina iji. Meru, twina antu 8000 batikwona kabisa be mundune. 8000 ni antu babaingi mono be Meru aki. Nani ndi gavana wenu ndiuga esabu riu rikongereka. Na bauga njira ya kurega kwongereka esabu riria ria 8000 gutuika antu batikwona, mathina jaingia. Bwa mbere, bauga muntu nategagwe metho jawe kagita gwa kagita. Na mutaaramu umwe auga metho utimenya jena thina nontu jatigija thimwa o rimwe nku. Iga process. Nandi mutaaramu auga, antu ibetage bagategwa metho igita kwa igita, kethira iri mwaka rimwe. Kinya ethwa metho jatikwigua murimo, kinya kethwa jatigwita ruuji, ugeeta cibitari, ugakara ugitegategagwa, ugachekwa, ugachekwa. Ni kagitene karia ngavana Kawira Mwangaza uria ugite ati akagwatanira na partners bangi mwanya mwanya nikenda kureta utethio na gukiria ugima bwa mwiri kaunti ya Meru. Augite ntuku inkai ciijite, agatigira cibitari iria iti na ndawa kaunti ya Meru cionthe ni ikuunika na akari kwambiria kwamukira utungata batikuthangika gwita kuraja. Panadol guticio, Piriton. Kinya Piriton guticio, imbi eku njibi. Imbi eku. Guti gintu giku. EMT. E bwira bukagure. Niu bwirawa. Lakini nandi ngavana ni mama akwija utongeriene ka bukerwa bukagure kairi. Ti ni sauti yenu. Ndienda gutigira ndawa ikwija guku cia kumana. Na kiria gigutumi ukwona ndene ya mweri jumwe itireja ka ndirethire obici yegerie kurwa uu bwa mukurwa yathira. Guti gio giku kuu obicine iu. Bararire bakuraniria mukuru ethire ekari uu. Lakini nandi aana baba betu bakurukia budget tukoona mbeca, na mbeca iu ciambirie kuja macibitari jetu. Kwou ntuku inkai, kinya micara ithine mbi. Rutere rungi, kaunti ya Tharaka Nithi, mambura jaja ni jagitikite, na aria kuringana na mwerekera wa ugima bwa mwiri kaunti iu, ni ati kwa igita ria miaka 2 nandi, aji 1200 ni bonoketwe batatwika atumumu, nyuma yao kugwata thina cia metho indi kwamukira utungata. Twina mandaktari a metho, the specialist ophthalmologist, twina ke Chuka Referral Hospital na Marimanti Hospital. Na pia twina ndaktari engi engi aria matathagiria mandaktari acio thiini wa thibitari cietu. Kwoguo thibitari ya Chuka na Marimanti ina full fledged eye clinic iria operataga wa muthenya wa muthenya kwambiriria Jumatatu mpaka Njumaa. Timu ya metho ni igendaga wa sub county, sub county kuruthira operation thiini wa thibitari cietu cia health center kana dispensaries. Ni maruthagirwa operation thiini wa Chuka Hospital kana Marimanti Hospital. Shida ambayo tunaona sana sana ya watu wadogo ni allergy. Allergy inakuja kujikuna kwa macho, macho kuwa nyekundu, kutoa machozi hivi. Na sasa ndio tunasema mtu akisikia kama ako na hizo shida, unakuja tuna confirm kama ni allergy, alafu tunakuambia vile utaangalia environment, kwa sababu allergy sana sana inaletwa na vitu ambavyo ziko kwa environment yetu, yani kwa mazingira yetu. Ndathinjirwe Mbukoni Health Center. Na thaa ino tukuuga uu metho makwa ni mega piu, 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 tondu ni twarutirwe wira mwega mono ni ndagitari metu, na twacokia ngatho kuri mo. Niu nathinjiwe tariki 22, mari maru monthe, metho maurite monthe. Na nkuthinjwa kinya umunthi, ncwaga uu nkoona wega mono mono mono, ngakena mono. Nkiripotera Weru TV kuuma famu Ruiri rwa Rera gicigoone kia Buuri, mbita Mawira. Kirigia.